Obo tamo khlaima kwlaikha, omo mwtai tamo? Obo wngkha khe chwng horwa poriwi Singhasano puja khaiwi chwng tini Ker puja ni upolokhe phaimani bono swkang chwng satta dip khaiwi satjona bachawi chwng bono chati kwthar ma sogwi Singhasano bwskango chwng ma phunugo. Obo? Chini niyom tongo chini o je chati sokmani. Ker puja phaimani bagwi da bo? Ker puja ni phaimani bagwi. Na nang phaikha sa Ker puja? Ker puja ni. Koita somoi nang phaikha? Tabuk nang phaikha. Tabuk borok baji sogwi ker ni jotono hotar bai kenai kha. Tak baji soknai? To mane baji sokmani bisingtwi joto lukurokno hojak rwsinai ker phaikha hinwi? Acha, acha, belai nangmani kok. Chwng saimankha ker puja tabukni bisingno hap paikha hinwi. Hwnkhe tabuk baji sokmani bisingtwi lukurokno hojak rwjaknai je ker puja sokpaikha hinwi. Agi siri siri se ker puja khai tongmani bisi brum brum khasi puja paro hwnkhe 7 din pore ker puja khlaio. Agi to pharo takhok natharo taklai tamjani khlaina abo to siri siri to. Baksa sao puja nai hinwi abo raja ni ker khna aise saimani abo chwng saimani palao. Tokte je puja paro tam khlai nai tam saya abo chwng. Niyom le tam tongmani ba? Agi niyom khai to pun tano. Pun bai ma thumnai rok boni rok paisugwi rwo. Tei nagri khe takhum bai. Tokti bai tei tei mungsa chini je Tiprasa ni rok. Sorkari babe kuno bong borok tongnai da? Sorkari babe rwo a pun tok takhum taklai tamnai rok to abo chwng kunu saimani tabuk. Nwng agi taklai khasi pulo se kumphang kwrwi toktwi bai simi ma khai ble. Ang se ri panel singri kheno ble singri ma se gawla pun ma tani ma di pun. Chini sorkar pulo se ma khai khe chwng gawla pun tani tamo lab pun ba. Asol tai tamo. Buhuk koitan simi arwngnai tei koita jora tongnai? Bwswk khaungo? 9ta simi arwng. Phungni 9ta simi arwngwi? Tabo horni 9ta o uko Singhason puja khainai, chari songnai. Horni 9ta o chari songkha, aphuru ker khe khe tai. Tabo aphuru kai, kebo tai hapmaliya, kebo nokhorwi maliya tai. A mwtai rwma jora tei le hapmana mla? Ma habya tai, kebo ma habya rang. Je hapnai khe bo kwchak tubu, tai ma nokhorliya to je paya. Tai ma nokhorliya abo. Je ai chini purbi sini niyom ta bo hai. To pahar bo wngthu, or phang thu, a tai ta. Buini kero hapkhe tai ma nokhorya. Hapkhe habya khe habya ma tongnai. Je thong jor tei bai o tai to habya. O thong khe bwswk jora tei area tei kwlai khe bo? Obo ku soro kiri kira warding khajak le. Yang bo yang khajak le warding rok. Ang Durgabari mwtai borok khopjagwi. Durgabari, o Durgabari khopjak obo.